Lu kata muka gua kayak apa kerupuk. Sono itu. Yang bener lu. Jauh bawa. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Badru alaina. Wali Kota Jakarta Selatan, Bapak Ini borong-borong dari mana mau kemana? Dari depan gua kudu permisi. Bang, mohon maaf Bang, kalau sekiranya saya datang beserta rombongannya Pak Wali nggak berkenan di hati saudara-saudari cangcingnya babe semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang gue paling keramat. Kalau ngomong abang jangan nyakitin hati. Saya datang beserta rombongannya Pak Wali dengan segala hormat. Mohon sini abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama Pak Wali benar kan kemari? Ya sekiranya begitu Bang. Bang, melihat di atas si Nuri, terbang tinggi sama kawan. Kalau Pak Wali datang kemari, gua pengen tahu apa yang masih hajatnya. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuan dan hajatnya. Belum. Bang, beli belarak di kampung-kampung, beli coklat di kampung rawa. Oh, gitu. Ini dari tadi Pak Wali gara-gara pengen masuk, pengen lantaran acara miladnya si Cingkring Seliwa. Oh, jadi Pak Wali Kota mau masuk ini acara milad Cingkring Seliwa. Ya sekiranya begitu Bang. Emang nabu beduk menghadap kiblat duduk di ubin di samping pintu. Kalau Pak Wali mau duduk di acara milad, kudu datang dulu ke depan pintu. Waduh, jadi Pak Wali kalau pengen masuk kudu rugi jawab abang satu persatu. Jawab abang rugi. Bang, jangan kasih palang pintu, palang kereta nih yang gigitin. Oh. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal lihat kali ini? Bintang sawan awan, saya hitung 1001. Berapa banyak abang punya jagoan terbang sendiri jagoannya Pak Wali? Ada di satu persatu. Coba gue jago lo. Mana gantungan kunci, maju. Dikira gua gantungan kunci. Kalau mau tahu dalam Marawa, kudu tahu yang namanya karisma. Kalau abang pengen kenalin orang ya bukan sedikit nggak punya permainan. Coba lihat. Oh, senyontek ya Bang Ruki saya. Tentang jawara Pak Wali Kota. Bang, kalau kalian Bang Ruki kepiting menjawab keraguan menjawab di dalam batu. Pasal kumpulan orang mau datangnya menjawab gua satu persatu. Bang, mau kecebong main dempang, harus cepat jangan abang matiin. Ya. Ngomong emang abang cepat abang buktiin. Oke, Bang. Lo kalau mau masuk jangan sewot. Beri. Jangan gua usah keras-keras. Gua kepret. Aduh, beri, Bang. Gua kelas antaran bukannya makan. Gua belum ngopi. Lo kalau Coba. pintu tuh abangnya bener bohongan begini. Emang tadi kayak gimana lu? Begini. Tuh, lihat jawara Bang Ruki. Yang masih Pelan. Ya lu pengen lihat. Tunjuk, Bang. Dari lu pengen nunjukin apa? Nunjukin pukulan gua. Iya, gua pengen tahu. Sini. Awas, Bang. Biar bilangnya lu gede nih. Gua bayarannya gua sama gua menyek. Gila lu, jalanin. Bang, bulan roe jangan dihitung, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Bang, ayo malu sama arwah Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji nggak main pukulan. Musik. Thank you. Tuh Pak Wali lagi gorok kantong. Nah, mau nyawer. Gimana bang? Ayo udah boleh masuk belum? Masuk aja. Lu pengen ngapain? Juragan lu pengen masak? Masuk. Dah, gue tadi gampar mulu. Dari kemarin gue main masuk mulu, gampar mulu. Bang, pohon cemara batangi lulus, ketiup angin bergoyang-goyang. Lu jawara kok badannya kurus, gue tiup juga meriang. Bang, emang bener bang, apa tadi lu bilang? Pohon cemara jalan lurus. Iya. Pohon cemara adanya di pesisir. Biar kata badan gue kurus tapi cewek sini bakal naksir. Bang, kalau datang di waktu Johor, ambil air wudhu, jangan sampai kotor. Di kampung lain lu boleh kesohor, di depan gua lu bakal jontor. Bujuk jontor. Bang, dari mana bang datang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati. Oh begitu. Ini hari nggak usah banyak cerita. Kita buktiin bang. Siapa? Emosi gue, emosi. Emosi. SMS bang. Pasang. Pasang. Gol. Hah. Lo tadi enak lo, Pak Wali enak diiringin ya. Masa gue ketapang monyet? Ganti. Yang apaan? Sasabian. Yang gini bunyi. Yang itu. Tabok peng. Tempelin aja. Tempelin aja, yang bohongan aja. Siap. Lu main deh bang, beliin bang. Dari kemarin gua ditabokin mulu. Pasang. Orang itu murah lu. Pikir nggak ada orang. Gua pikir londe-londe. Rambutnya bercagak. Mulu dirauk. Lu kata muka gua kayak apa kerupuk. Yang bener lu. Bang, musuhnya bukan gue. Emosi gue. Pokoknya hari kita hibur Pak Wali ya. Lu pesan apa? Apaan? Ucusnya buat jemuran. Kaki pengen gosok. Bukan main. Pamit. Gue main gocap kalau gue tuh botak goblok. Udah. Bagaimana bang? Tapi Pak Wali udah boleh masuk bang? Emang kagak salah bang. Pak Wali bawa Jawa, Jawa nomor 1. Ya. Masih ada nggak? Masih. Gimana pak? Terusin jangan. Terusin. Masih ada gua. Ya. Tadi ngomong ini jatuh. Kalau nyambung dari Pak Wali, tenang aja bentaran nih mak. Bang nih golok-golok tajam. Pagi dia sejak di Gerinda, ngomong depan gue jangan banyak jam, pulang-pulang bini lo jadi janda. Gue yang ngomongin. Tadi dulu. Apaan sih PA? Marah nih Pak Wali. Lu bilang apa tadi? Bini gue jadi janda. Bini gue polu PA. Parah nih sini. Cobain pada ngaku. Ada parsial. Bang terakhir kali gue bilangin beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem. Mendingan kita jalin tali persaudaraan. Bang Uki kita damai aja deh. Nah dari tadi begitu. Tadi. Tadi. Wes. lamain, Bang Uki lagi ngadok duit. Oh, penyawer. Lamain aja. Kagak salah. Dengar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus? Jauh gua tembak, deket gua potong. Nih hari bangke lu geletak biar anak hadro yang paling gotong. Lu dari tadi doa mulu, Mir. Kematian mulu, bawa gotong-gotong mayat orang aja lu. Ayo. Ayo. Ayo masuk. Bego, ada ipar lu goblok. Goblok lu bener-bener lu kalau lu. Lu main gua bingung baru kali ini gua main lu sekeluarga lu. Biar berani banyak kali lu ya. Adik ipar kurang ajar. Buset. Bini lu jadi janda. Paling tega lu bener. Bagaimana bang? Rasa-rasanya jawaban abang udah pada rubuh semua. Apa ini ayam sama Pak Wali? Udah boleh masuk nih bang. Emang kagak salah bang. Pak Wali kita nih. Ya Pak Mujirin, Pak Wali Kota Jakarta Selatan. Insya Allah kita doain makin sukses panjang umur. Barokah menjadi pemimpin. Untuk itu sebuah telinga dari Keramat Jati. Pak Wali akan rombongan yang perjalanan masuk terima dengan senang hati. Allah salah abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.